Ngasi numidang wena phongkiba kanglup paudagi maruoiba pau khara khangasaraka miyamda khudo tamjike political amasung ideology da khenarabaso leibaki issue da diponchinduna Manipur kannaba hotnaminasi N Beren mapangal kalaba British ke mayokta thangna faraba aikhoigi ipai pusing aduna akan balantheng sathatuna iramda Manipur asibu kalamkhibani maram aduna aikhoi masel ke marakta political amasung ideology ki oiba khenaba kaya lairabasu leibaki oiba issue da dipuna saminaduna iramda Manipur asibu kannaba hotnaminasi haina Sama kuntraga marisu by Petros de Thoramga Mari Lenana former CM N Berena Fongdokre Ngasi Imphal West ki hijam Yacham Patalaiba Thauba Biritiken Drojaki Kubam Amasung Imphal West ki Palace Compound Laiba Thangal General ki Kubamda Ngasi Pangthokiba Petros de Thoramga Mari Lenana Haikat Laikat Loiraba Matung Paumising Unaba Amada former CM N Berena Wafa Maji Ponglur Aduna Makhatana Haikivada Lamdam asi hauji PR sasat laibana governor amasung biotrack officer singatana dana ingna chikna laiba lamdam ama oina bohonari lising magazani pa mogdra mathogi angro Manipur warda BT Kendrojit amasung thangal general yauna aikhogi thongna faraba ipai pusing aduna maithira gani khangna hanba laitana punama kathoktuna iramdam imaleba asibu kanna bohonaram khibani aikhogi thongna lingjel adu aikhoina khak kawroidabani Makhogi mama leibak ningbagi thongna lingjel adu aikhogi lu tongda yahonduna iramdam asibu kannaba hotnaminasi lamdam asida laiminariba aikhoi maselgi marakta political amasung ideological oiba khenaba kaya lairabasu leibaki oiba issue singdadi aikhoi amato oina punchinduna iramdam asibu kannaba hotnaminasi aikhoi amato oina punchinduna thengnaraba khaktada lamdam asida santi amasung tangdulai taba phibam adu Soidina purakpa ngamgani haina phongdokhi state asigi tonga ba mafamsingna pangthoknabagum BJP gi thambal sanglenda su BJP na sinduna Pejrois de gi thoram pangthokhi loinuna athawa British Androjit amasung thangal general gi photo da leikatuna ikai khumna basu utkhi pasoi kendra gi MLA sapam ke bagi yumda so Petros de gi thoram pangthokre loinuna MLA asina lusingtuna athawa singi mafamda haikat leikat tamtuna ikai khumna ba utkhi Tharam aduga mari lejana MLA keban haikibada numit asina lakpada aikhoigi thamoida chauthokchaba phawi ima laibaki damak thawaina pontha pikhraba athawbasing asigi hanba leitraba thongnaga loinana kathopaga loinana lanthengnaramba aduna aikhoi chauthokpa ngamlibane haiki makhatarapa pauda Churachampurda mangkhiba Assamdagi lebar amma umangdagi sina fangle haukiba chayol aniromgi mamangda Churachampurdagi mangkhiba Assamdagi lebar ama district adumagi umang amadagi sina fangle hairi police ki pauna hairibana sina fanglaba lebar adugi mamingna dubada Hazarika Seikuntragatare kawi miui asi Churachamba district phauraga chatliba National Highway 102 sem sabagi thabak tawriba Bara Infra Private Limited ki makhada lebar oiba misakni mahaki asiba haksang adu ngarang leba popo namik ki nongthilda Churachandpur town dagi kilometer 13 rom charaga leba Singhat Police Station gi manung janba Chuha Hajahau amasung Jabelai Village anigi lonaba umangi saruk amadagi fangkhibani miui asi haukiba chayol anirom gi mamangdagi mangkhre hana campaign asigi mamangdagi police campaign file torakpadagi Law Enforcement Agency sing amasung khunja singa loinana mahagi khungul liduna lakhibani loinana ngarang nungthil asi baksang oina fangkhibani laikhidrabagi haksang adu postmortem gi damak mafam adudagi lakholaga Churachandpur gi mogda thamkre thaudo asigi matangda police na case ama lakhatuna miui asi mataw karamna sikhibano haibagi matangda investigation chathab haukhre hairi makhatarapa pauda MLA singna mathou masak khangdabana India gi luchingba singna Manipur usitabane MLA singna mathou masak khangdaba amadi mama lebak nungsiba watpana maram oiraga India gi luchingba singna Manipur gi miyambu usitabane haina Justice Committee gi Chairman Joy Chandra Konthokjamna phongdokre kumjali sing machani pamokdraga mathoigi angro Manipur warda laikhidraba masak khanghoba amati khanghodaba thauba singi amata ngairaba khubam ama sangot patangai fade haina palladuna mahangna haiki ipa ipu singna imaleba ki damak thawai katkibani mikha pona hingadabagi saruk nomata oirabasu
ꯅꯤꯡꯇꯝꯅ ꯍꯤꯡꯕꯅ ꯁꯔꯨꯛ ꯆꯥꯝꯃ ꯍꯦꯟꯅ ꯐꯩ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯆꯥ ꯃꯁꯨ ꯑꯣꯏꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯄꯥꯎꯖꯦꯜ ꯄꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯃꯤꯔꯣꯜꯅ ꯏꯄꯥ ꯏꯄꯨꯁꯤꯡ ꯏꯀꯥꯏ ꯈꯨꯝꯅꯕ ꯎꯠꯄꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯑꯋꯥꯡꯕ ꯊꯥꯛꯇ ꯊꯥꯒꯠꯄ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯇꯉꯥꯏꯐꯗꯕ ꯊꯧꯗꯥꯡꯅꯤ꯫ ꯉꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯃꯥꯂꯦꯝꯒꯤ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯆꯥꯎꯊꯣꯛꯆꯔꯤꯕꯁꯤ ꯏꯄꯥ ꯏꯄꯨꯁꯤꯡꯒꯤ ꯈꯨꯗꯣꯜꯅꯤ꯫ ꯃꯤꯇꯣꯞꯀꯤ ꯈꯨꯠꯇꯒꯤ ꯏꯃꯥ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯀꯟꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯕꯗꯤ ꯑꯊꯧꯕꯁꯤꯡꯅ ꯆꯠꯈꯤꯕ ꯂꯤꯛꯂꯝꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯆꯠꯄ ꯇꯥꯏ꯫ ꯐꯨꯔꯨꯞ ꯑꯁꯤ ꯀꯟꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯁꯤꯕ ꯀꯤꯗꯅ ꯍꯤꯡꯕ ꯃꯊꯧ ꯇꯥꯏ꯫ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯗ ꯀꯥꯡꯂꯨꯞꯀꯤ ꯏꯔꯥꯡ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄ ꯆꯍꯤ 2 ꯃꯈꯥꯏ ꯐꯥꯔꯛꯂꯕꯁꯨ ꯄ꯭ꯔꯥꯏꯝ ꯃꯤꯅꯤꯁꯇꯔꯅ ꯊꯧꯁꯥꯗ꯭ꯔꯤꯕꯁꯤ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯃꯤꯌꯥꯝꯕꯨ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯂꯩꯇꯅ ꯈꯟꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯛꯄ ꯄꯥꯎꯗ ꯅꯦꯁꯅꯦꯜ ꯄꯥꯔꯇꯤꯗ ꯌꯥꯎꯗꯨꯅ ꯗꯦꯜꯂꯤꯒꯤ ꯌꯥꯀꯥ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯂꯩꯕꯅꯗꯤ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯀꯟꯕ ꯉꯝꯂꯣꯏ꯫ MPP ꯅꯦꯁꯅꯦꯜ ꯄꯥꯔꯇꯤꯗ ꯌꯥꯎꯗꯨꯅ ꯗꯦꯜꯂꯤꯒꯤ ꯌꯥꯀꯥ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯐꯝꯃꯨ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯐꯝꯕ, ꯂꯦꯞꯄꯨ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯂꯦꯞꯄ ꯑꯁꯤꯅꯗꯤ ꯂꯝꯗꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯇꯪꯗꯨ ꯂꯩꯇꯥꯕ ꯄꯨꯔꯛꯇꯨꯅ ꯃꯍꯧꯁꯥꯒꯤ ꯐꯤꯕꯝꯗ ꯍꯟꯖꯤꯜꯍꯟꯕ ꯉꯝꯂꯣꯏ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯄꯤꯄꯜꯁ ꯄꯥꯔꯇꯤ MPPꯒꯤ ꯄ꯭ꯔꯁꯤꯗꯦꯟꯠ ꯑꯦꯁ ꯕ꯭ꯔꯣꯖꯦꯅ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯁꯤ MPPꯅ ꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯂꯝꯕꯣꯏ ꯈꯣꯡꯅꯥꯡꯈꯣꯡꯗ ꯂꯩꯕ ꯏꯃꯣꯏꯅꯨ ꯁꯪꯂꯦꯟꯗ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯄꯦꯁꯔꯣꯏ ꯗꯦꯒꯤ ꯊꯧꯔꯝꯗ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯊꯧꯔꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯔꯤꯇꯤꯌꯔ ꯄ꯭ꯔꯣꯐꯦꯁꯔ ꯗꯣꯛꯇꯔ S. ꯖꯣꯏꯀꯨꯃꯥꯔ, DMUꯒꯤ ꯍꯤꯁꯇ꯭ꯔꯤ ꯗꯤꯄꯥꯔꯠꯃꯦꯟꯠꯒꯤ ꯑꯦꯁꯣꯁꯤꯌꯦꯠ ꯄ꯭ꯔꯣꯐꯦꯁꯔ ꯁꯩꯌꯦꯗ ꯑꯍꯃꯗ, ꯇꯥꯡꯈꯨꯜ ꯁꯅꯥꯎꯂꯣꯝꯒꯤ ꯍꯥꯟꯅꯒꯤ ꯄ꯭ꯔꯁꯤꯗꯦꯟꯠ ꯒ꯭ꯔꯦꯁ ꯊꯨꯝꯔꯥ ꯁꯪꯁꯗ, ꯀꯝꯃꯥ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯒꯤ ꯄ꯭ꯔꯁꯤꯗꯦꯟꯠ ꯑꯇꯣꯝꯕꯤ ꯀꯥꯃꯩ, ꯀꯣꯀꯣꯃꯤꯒꯤ ꯀꯟꯚꯦꯅꯔ ꯈꯨꯔꯥꯏꯖꯝ ꯑꯊꯧꯕ, ꯐꯣꯔꯁꯀꯤ ꯄ꯭ꯔꯁꯤꯗꯦꯟꯠ BM ꯌꯥꯏꯃ ꯁꯥꯍꯥ, ꯍꯔꯤꯀꯣꯟꯒꯤ ꯄ꯭ꯔꯁꯤꯗꯦꯟꯠ Y. ꯁꯨꯔꯖꯤꯠ ꯀꯨꯃꯥꯔ ꯈꯨꯃꯟ, CCSKꯒꯤ ꯄ꯭ꯔꯁꯤꯗꯦꯟꯠ ꯖꯤꯇꯦꯟꯗ꯭ꯔ ꯅꯤꯡꯉꯣꯝꯕ, UCMꯒꯤ ꯍꯥꯟꯅꯒꯤ ꯄ꯭ꯔꯁꯤꯗꯦꯟꯠ ꯁꯨꯅꯤꯜ ꯀꯥꯔꯥꯝ, ꯑꯃꯣꯀꯣꯒꯤ ꯍꯥꯟꯅꯒꯤ ꯄ꯭ꯔꯁꯤꯗꯦꯟꯠ TH ꯗꯦꯕꯦꯟ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯇꯩ ꯅꯨꯄꯤ ꯂꯨꯞ ꯀꯌꯥꯒꯤ ꯊꯧꯃꯤꯁꯤꯡꯁꯨ ꯁꯔꯨꯛ ꯌꯥꯈꯤ꯫ ꯊꯧꯔꯝ ꯑꯗꯨꯗ S. ꯕ꯭ꯔꯣꯖꯦꯅ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯍꯥꯏ ꯆꯍꯤ 2 ꯍꯦꯜꯂꯛꯂꯕ ꯂꯥꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯦꯁꯅꯦꯜ ꯄꯥꯔꯇꯤꯗ ꯌꯥꯎꯗꯨꯅ ꯗꯦꯜꯂꯤꯒꯤ ꯌꯥꯀꯥ ꯌꯦꯡꯕꯅ ꯋꯥꯔꯣꯏꯁꯤꯟ ꯄꯨꯔꯛꯄ ꯉꯝꯂꯣꯏ꯫ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯍꯨꯠꯇ ꯏꯔꯝꯗꯝꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯔꯤꯖꯅꯦꯜ ꯄꯥꯔꯇꯤ ꯑꯁꯤ ꯃꯄꯥꯡꯒꯜ ꯀꯟꯈꯠꯍꯟꯗꯨꯅ ꯃꯔꯣꯝꯗꯣꯝ ꯂꯩꯉꯥꯛꯆꯔꯕ ꯃꯇꯝꯗꯇ ꯂꯝꯗꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯊꯣꯛꯂꯤꯕ ꯏꯔꯥꯡ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯋꯥꯔꯣꯏꯁꯤꯟ ꯄꯨꯔꯛꯄ ꯉꯝꯒꯅꯤ꯫ ꯅꯦꯁꯅꯦꯜ ꯄꯥꯔꯇꯤꯒꯤ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡꯗꯤ ꯄꯥꯛ ꯁꯟꯅ ꯅꯦꯁꯅꯦꯜ ꯂꯦꯚꯦꯜꯗ ꯑꯆꯧ ꯑꯆꯧꯕ ꯁ꯭ꯇꯦꯠꯇ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡ ꯊꯝꯈꯤꯕꯅ ꯑꯄꯤꯛꯄ ꯁ꯭ꯇꯦꯠ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯒꯨꯝꯕꯗꯗꯤ ꯅꯤꯡꯕ ꯀꯥꯏꯅꯤꯡꯉꯥꯏꯅꯤ꯫ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯋꯥꯕꯗ ꯗꯦꯜꯂꯤꯅ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯊꯧꯁꯥꯕꯤꯗꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯃꯤꯌꯥꯝꯅ ꯈꯪꯅꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯪꯇꯞꯄ ꯆꯥꯎꯈꯠ ꯂꯝꯖꯦꯜꯗ ꯁꯔꯨꯛ ꯌꯥꯕ, ꯃꯥꯡꯖꯤꯜ ꯊꯥꯕ ꯁ꯭ꯇꯦꯠ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯕ ꯉꯝꯅꯕ MPP ꯃꯄꯥꯡꯒꯜ ꯀꯜꯍꯜꯂꯁꯤ꯫ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯛꯄ ꯄꯥꯎꯗ ꯇ꯭ꯔꯛꯅ ꯊꯣꯝꯕꯗꯒꯤ ꯁꯤꯕ ꯌꯥꯅ ꯁꯣꯛꯂꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯀꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯈꯣꯡꯖꯦꯜ ꯌꯥꯡꯅ ꯊꯧꯔꯛꯄ ꯇ꯭ꯔꯛ ꯑꯃꯅ ꯊꯣꯝꯕꯗꯒꯤ ꯐꯤꯚꯝ ꯊꯤꯅ ꯁꯣꯛꯂꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃ ꯐꯔꯤꯕꯥꯗꯀꯤ ꯑꯃꯤꯇ꯭ꯔ ꯍꯣꯁꯄꯤꯇꯥꯜꯗ 19ꯂꯛ ꯍꯟꯅ ꯁꯔꯖꯔꯤ ꯇꯧꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯀꯟꯕ ꯉꯝꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯆꯍꯤ 38ꯔꯣꯝ ꯁꯨꯔꯕꯤ ꯄꯤꯡꯀꯨ ꯃꯅꯤ ꯇꯔꯨꯀꯗꯔ ꯀꯧꯕꯤ ꯒꯨꯋꯥꯍꯥꯇꯤꯗꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨ ꯍꯧꯈꯤꯕ ꯖꯅꯋꯥꯔꯤ ꯀꯨꯜꯗ ꯇ꯭ꯔꯛ ꯑꯃꯅ ꯊꯣꯝꯕꯗꯒꯤ ꯐꯤꯚꯝ ꯊꯤꯅ ꯁꯣꯛꯄꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯍꯛꯆꯥꯡꯒꯤ ꯇꯣꯉꯥꯟ ꯇꯣꯉꯥꯟꯕ ꯁꯔꯨ ꯑꯃꯗꯤ ꯇꯤꯁꯨ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯃ ꯑꯇꯥ ꯊꯣꯛꯈꯤ꯫ ꯇꯣꯉꯥꯟ ꯇꯣꯉꯥꯟꯕ ꯍꯣꯁꯄꯤꯇꯥꯜ ꯀꯌꯥꯗ ꯂꯥꯌꯦꯡꯅꯕ ꯄꯨꯈꯠꯂꯨꯔꯕꯗ ꯂꯥꯌꯦꯡꯕꯤꯔꯛꯇꯕꯗꯒꯤ ꯖꯅꯋꯥꯔꯤ 25ꯗ ꯑꯃꯤꯇ꯭ꯔ ꯍꯣꯁꯄꯤꯇꯥꯜꯗ ꯄꯨꯈꯠꯇꯨꯅ ꯂꯥꯌꯦꯡꯈꯤ꯫ ꯍꯣꯁꯄꯤꯇꯥꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯤꯅꯤꯌꯔ ꯀꯟꯁꯜꯇꯦꯟꯠ ꯗꯣꯛꯇꯔ ꯁꯤꯈꯥ ꯒꯨꯞꯇꯥ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯇꯤꯝꯅ ꯈꯨꯗꯛꯇ ꯂꯥꯌꯦꯡ ꯆꯠꯊꯕꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯊꯪꯅꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇ ꯑꯣꯄꯔꯦꯁꯟ ꯃꯈꯜ 19 ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯈꯤ꯫ ꯗꯣꯛꯇꯔꯁꯤꯡꯅ ꯅꯤꯡꯊꯤꯅ ꯂꯥꯌꯦꯡꯕꯗꯒꯤ ꯐꯤꯚꯝ ꯊꯤꯅ ꯁꯣꯛꯇꯨꯅ ꯁꯤꯕ ꯌꯥꯕꯒꯤ ꯐꯤꯚꯝꯗ ꯂꯩꯔꯨꯔꯕꯤ ꯁꯣꯛꯂꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯐꯤꯚꯝ ꯐꯒꯠꯇꯨꯅ ꯃꯁꯥ ꯃꯊꯟꯇ ꯆꯠꯄ ꯉꯝꯂꯦ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯍꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤ꯫ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯛꯄ ꯄꯥꯎꯗ ꯃꯔꯥꯜ ꯀꯨꯞꯁꯤꯜꯂꯒ ꯀꯥꯡꯂꯨꯞꯀꯤ ꯏꯔꯥꯡ ꯁꯥꯒꯠꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯛꯄ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯊꯤꯕꯅꯤ꯫ CSOꯅꯦ ꯍꯥꯏꯖꯕ AKY BO ꯀꯧꯕ ꯂꯨꯞ ꯑꯃꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯁꯨ ZRAꯒ ꯈꯨꯠꯁꯝꯅꯔꯒ ꯀ꯭ꯋꯥ ꯃꯅꯥꯒꯤ ꯀꯔꯕꯥꯔ ꯆꯥꯎꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯀꯣꯛꯇꯥꯗꯒꯤ ꯃꯁꯥꯅ ꯃꯁꯥꯕꯨ ꯏꯁꯂꯥꯃꯤꯛ ꯁ꯭ꯀꯣꯂꯔꯅꯤ ꯍꯥꯏꯖꯕ ꯃꯣꯍꯝꯃꯗ ꯈꯔꯤꯞ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯔꯥꯜꯁꯤꯡ ꯀꯨꯞꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯀꯥꯡꯂꯨꯞꯀꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯏꯔꯥꯡ ꯁꯥꯒꯠꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯤꯕꯁꯤ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯊꯤꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ KCPꯅ ꯊꯥꯗꯣꯔꯛꯄ ꯆꯦꯔꯣꯜ ꯑꯃꯅ ꯐꯣꯡꯗꯣꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯂꯨꯞ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯏꯟꯐꯣꯔꯃꯦꯁꯟ ꯑꯦꯟড ꯄꯕ꯭ꯂꯤꯛ ꯔꯤꯂꯦꯁꯟ ꯗꯤꯄꯥꯔꯠꯃꯦꯟꯠꯒꯤ ꯁꯦꯀ꯭ꯔꯦꯇꯔꯤ M. ꯄꯨꯟꯁꯤꯕ ꯃꯩꯇꯩꯅ ꯈꯣꯏꯌꯦꯛ ꯄꯤꯗꯨꯅ ꯊꯥꯗꯣꯔꯛꯄ ꯆꯦꯔꯣꯜ ꯑꯃꯅ ꯍꯥꯏ ꯃꯣꯍꯝꯃꯗ ꯈꯂꯤꯗ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯁꯤ ꯀ꯭ꯋꯥ ꯃꯅꯥꯒꯤ ꯀꯔꯕꯥꯔ ꯈꯛꯇ ꯅꯠꯇꯅ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯍꯤꯔꯝ ꯀꯌꯥꯗꯁꯨ ZRAꯒ ꯅꯛꯅꯕ ꯃꯔꯤ ꯊꯝꯂꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯃꯤꯌꯥꯝꯅ ꯈꯪꯕꯤꯌꯨ꯫ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯑꯣꯏꯖꯕ ꯐꯪꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕꯗ ꯃꯩꯇꯩ ꯄꯥꯉꯜ ꯐꯨꯔꯨꯞꯄꯨ ꯁꯦꯟꯊꯍꯟꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯩ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯅ ꯈꯪꯕꯤꯌꯨ꯫ AKY BO ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯒ꯭ꯔꯨꯞ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯣꯍꯝꯃꯗ ꯈꯔꯤꯗꯀꯤ ꯅꯨꯡꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯑꯁꯦꯡꯕꯁꯤꯡ ꯊꯤꯗꯣꯛꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕꯒꯤ ꯃꯍꯨꯠꯇ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯤꯆꯪ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯌꯦꯜꯍꯧꯉꯩꯗꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯆꯥꯟꯅꯅ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯔꯛꯂꯕ
ꯃꯩꯇꯩ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯃꯩꯇꯩ ꯄꯥꯉꯜꯒꯤ ꯇꯠꯅ ꯌꯥꯔꯔꯣꯏꯗꯕ ꯃꯔꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯂꯩꯇꯕꯒꯨꯝ ꯐꯣꯡꯗꯣꯔꯛꯂꯤꯕꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯊꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯅꯥꯀꯜ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧꯖꯝ ꯔꯣꯕꯦꯟ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯗꯨꯀꯥꯟꯗ ꯅꯣꯡꯃꯩ ꯀꯥꯞꯁꯤꯜꯂꯝꯕꯒꯤ ꯊꯧꯗꯣꯛꯀ ꯃꯔꯤ ꯂꯩꯅꯅ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯀꯦꯁꯤꯄꯤꯅ ꯂꯨꯄꯥ ꯂꯥꯈ 5ꯒꯤ ꯗꯤꯃꯥꯟ ꯇꯧꯈꯤꯕ ꯂꯩ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤ ꯑꯔꯥꯟꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ZRAꯒ ꯈꯨꯠꯁꯝꯅꯔꯒ ꯀ꯭ꯋꯥ ꯃꯅꯥ ꯂꯂꯣꯟꯕꯗ ꯃꯣꯍꯝꯃꯗ ꯈꯔꯤꯞꯅ ꯂꯨꯆꯤꯡꯕ ꯁꯤꯟꯗꯤꯀꯦꯠꯀꯤ ꯗꯤꯁꯇ꯭ꯔꯤꯕ꯭ꯌꯨꯇꯔ ꯑꯣꯏꯔꯝꯕꯒꯤ ꯄꯦꯅꯥꯜꯇꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯆꯦꯡ ꯕꯣꯔꯥ 5 ꯃꯩꯇꯩ ꯀꯨꯀꯤꯒꯤ ꯂꯥꯜ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯁꯦꯝꯈꯤꯕ ꯔꯤꯂꯤꯐ ꯀꯦꯝꯞ ꯑꯃꯗ ꯗꯣꯅꯦꯠ ꯇꯧꯔꯨꯅꯕ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯂꯣꯏꯅꯕꯤ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯃꯩꯔꯥ ꯄꯥꯏꯕꯤꯒꯤ ꯃꯤꯍꯨꯠ ꯑꯃꯗ ꯈꯪꯍꯟꯈꯤꯕꯗꯤ ꯂꯩ꯫ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯂꯨꯄꯥ ꯂꯥꯈ 5ꯒꯤ ꯗꯤꯃꯥꯟ ꯇꯧꯔꯛꯏ ꯍꯥꯏꯅ ꯂꯥꯟꯅ ꯁꯟꯗꯣꯔꯛꯂꯤꯕ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯗ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯈꯪꯅ ꯄꯥꯎ-ꯆꯦꯒꯤ ꯈꯨꯠꯊꯥꯡꯗ ꯁꯦꯡꯗꯣꯔꯛꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯑꯀꯟꯕ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡ ꯆꯪꯂꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅꯁꯨ ꯆꯦꯌꯣꯜ ꯑꯁꯤꯅ ꯐꯣꯡꯗꯣꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗ ꯂꯣꯅ ꯊꯤꯡꯈ꯭ꯔꯕ ꯂꯨꯞ ꯑꯁꯤꯅ ꯀꯪꯂꯩꯄꯥꯛꯀꯤ ꯃꯤꯌꯥꯝꯕꯨ ꯏꯟꯗꯤꯌꯥꯒꯤ ꯏꯟꯗꯤꯄꯦꯟꯗꯦꯟꯁ ꯗꯦ ꯕꯣꯏꯀꯣꯠ ꯇꯧꯕꯤꯅꯕ ꯑꯄꯤꯜ ꯇꯧꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯂꯨꯞ ꯑꯁꯤꯅ ꯊꯥꯗꯣꯔꯛꯄ ꯆꯦꯌꯣꯜ ꯑꯃꯅ ꯍꯥꯏ ꯀꯨꯝꯖꯥ 1997ꯗ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯃꯦꯖꯔ ꯑꯦꯒ꯭ꯔꯤꯃꯦꯟꯠ ꯈꯨꯌꯦꯛ ꯄꯤꯅꯈꯤꯕꯗꯒꯤ ꯀꯥꯡꯂꯨꯞ ꯀꯥꯏꯅ ꯏꯁꯇꯦꯠ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯈꯨꯗꯨꯝ ꯆꯟꯗꯨꯅ ꯊꯝꯂꯛꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯀꯪꯂꯩꯄꯥꯛ ꯃꯤꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯔꯣꯝꯗꯣꯝ ꯍꯤꯡꯖꯅꯕꯒꯤ ꯔꯥꯏꯠ ꯐꯪꯍꯟꯗꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤ꯫ ꯃꯈꯜ ꯀꯌꯥꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯠ ꯃꯤꯅꯩ ꯆꯠꯊꯔꯛꯈꯤꯕ ꯃꯔꯝꯅ ꯏꯟꯗꯤꯌꯥꯒꯤ ꯏꯟꯗꯤꯄꯦꯟꯗꯦꯟꯁ ꯗꯦꯗ ꯀꯪꯂꯩꯄꯥꯛꯀꯤ ꯃꯤꯌꯥꯝꯅ ꯁꯔꯨꯛ ꯌꯥꯐꯝ ꯊꯣꯛꯇꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤ꯫